Лераме бусалба нах, тахана вайн хьехамехь цхьа Ӏамал хьахор ю вай, АллахӀ Дала Ша весет дина Ӏамал ю иза. Жабраил-малайко, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа весет дина хилла йолуш йолу Ӏамал ю иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет дина йолуш йолу Ӏамал ю иза. Далла гергахь чӀогӀа еза Ӏамал ю иза. Оцу Ӏамалца вай болх бичи, вай Ӏибадат дичи, оцу АллахӀ Далла а, Элчанна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай дукха дезар долуш, бусалба нахана юкъахь къинхетам а, барт а, марзо а, машар а чӀогӀа баьржар болуш. И хӀун Ӏамал ю хьуна аьлчи, лулахочуьнца дика хилар. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахочунна хьакъ Далла гергахь доккха хилар билгалдеш: «ما زال جبريل يوصيني بالجار». Жабраил-малайко, Ӏалайхиссалам, ма дукха весеташ дира-кх шега лулахочун хьокъехь. Уьш сов тӀех цо даиманна весеташ лулахочунца дика хила бохуш цо дукха дарна, «حتى ظننت أنه سيورثه», шена мотт а делла. Шен лулахо ма ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен даьхненах ирс эца ма воллу аьлла. Да кхелхича, нана кхелхича, буха биссина болуш болчу доьзало цуьнан даьхненах, тӀаккха ирс оьцу-кх цара. Цу кепара оццул чӀогӀа Жабраил-малайко шега весет дар бахьана долуш, шен даьхнех дакъа а кхочуш, шен даьхнех ирс эца ма воллу хӀара лулахо аьлла шена хетталла, оццул чӀогӀа дукха весеташ ма дира Жабраил-малайко, Ӏалайхиссалам, лулахочун хьокъехь шега. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره». АллахӀ Делах тешаш волчо, кхана догӀун долчу къематдийнах тешаш волчо шен лулахочун лерам бойла цо. Юха а боху тӀаккха, АллахӀ Делах тешаш волчо, къематдийнах тешаш волчо. Цул доккха хӀума дан а ма дац Делах тешар а, къематдийнах тешар а, ийманан арканаш ма ю уьш. Цаьрций цхьаьна хӀоьттина-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара къамел: «فلا يؤذ جاره», шен лулахочунна цатам ма бойла цо аьлла. Лулахо вай ШафиӀи мазхӀабехь цуьнан барам билгал муха беш бу хьуна аьлча, аьтту аьрру агӀор, хьалха, тӀехьа агӀор 40 цӀа ду аьлла. Цхьаболчу Ӏеламнаха хьуна уллехь верг ву аьлла лулахо, цхьаболчу Ӏеламнаха адамийн Ӏадатехь лулахо лоруш верг лулахо лорур ву, цхьана куьпахь берш лулахой бу аьлла, цхьана маьждиго чулоцуш берш, цу уллехь бехаш берш лулахой бу аьлла. Лулахошца хьо дика хилар хьан ийман кхочуш хиларна билгало ю хьуна иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долуш волчу АллахӀ Делах дуй ма бу ша, «لا يؤمن عبد», Делан лайно кхоччуш ийман дуьллур ма дац, «حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه», шена безаш болу дика болх шен лулахочунна и безаш вацахь. Хьайн лулахочунна хьо дагца дика хила веза бохург ду-кх иза, цунна диканиг лууш хьо хила веза, тӀаккха хьан ийман кхоччуш ду хьуна. Кхечу хьадисехь боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والله لا يؤمن», АллахӀ Делах дуй ма бу ша, ийман диллина ма вац. Ийман кхочуш ма дац цуьнан боху маьӀна ду цуьнан. ШолгӀа а боху дуй бууш: «والله لا يؤمن». КхоалгӀа а боху: «والله لا يؤمن», ийман кхочуш ма дац цуьнан, Делах дуй ма бу ша. Асхьабаша тамаш бина-кх тӀаккха пайхамаро кхузза дуй биъча. Хьенан ийман кхочуш дац аьлла хаьттина цара. Пайхамаро жоп делла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الذي لا يأمن جاره بوائقه». Хьан лулахо хьоьгара болуш болуш болчу цатемах, зенах, зуламах хьан лулахо маьрша вацахь, хьайн лулахо маттаца а, куьйгаца а деш долчу зуламах хьо маьрша вуьтуш вацахь, хьан ийман кхочуш дац хьуна аьлла, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза дуй биъна-кх цо. Ӏеламнаха цхьа бакъо санна, цхьа правила санна вахьйиллина лулахочуьнца дош долчу гергарлонан юкъахь: «الإضرار بالجار سبب لدخول النار، ولو كثرت الصلاة والصيام والأذكار». Лулахочуьнца хьо вон хилар жоьжахати ваха бахьана ду хьуна иза, хьо мел дукха ламазаш деш валахь, мел дукха марханаш кхобуш валахь, хьо мел чӀогӀа дукха Дела хьехош велахь. И миччуьра хьаэцна ду цара аьлча? Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда хьахийна хилла, буьйсанна гӀоттуш, Ӏибадат деш, ламазаш деш ю хьуна иза, хӀора дийнахь марханаш кхобуш ю хьуна иза. Бакъду, шен маттаца, тӀаккха лулахошца вон ю иза, элира цо. Шен маттаца цатам беш ю и лулахошна аьлча, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا خير فيها، هي في النار». Цхьа а дика хӀума дац цуьнгахь, жоьжахати чохь ю иза, аьлла. Кхин цхьа зуда хьахийра, Я РасулаллахӀ, кӀезиг ламазаш деш бен ю хьуна иза буьйсанна. Фарз ламаз дац кхузахь лууш дерг, суннат ламазаш ду. Буьйсанна гӀоттуш кхин къахьоьгуш яц хьуна Ӏибадат деш я дийнахь, кхин суннат марзаш кхобуш къахьоьгуш ма яц хьуна иза. Делахь лулахошна дика ю-кх иза, элира. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀия фил джаннати», ялсамани чохь ю шуна иза. Лулахочунца хьо дика хилар, хьо бакъ бусулба стаг хилар билгало ю иза, хӀунда аьлча Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ахсин дживара ман джаварака такун муслиман». Хьайн лулахочунца дика хилахь, бакъ бусулба стаг хир ву хьох. Лулахочунца хьо дика хилар, цуьнах бахьана хир ду хьуна АллахӀ Далла а, элчанна а хьо дукха везар. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ин ахьбабтум махьаббаталлахи ва расулихи». АллахӀ Далла а, элчанна а шаьш дукха дезаш шу дууш делахь, «фа адду иза туминтум», шайга тешаман кховдийна долуш долу хӀума, и кхочушделаш, тешаме хилалаш. «Васдукъу иза хьаддастум», къамел дечу заман чохь бакъ хилалаш, бакъ лелаш. «Ва ахьсину дживара ман джаракум», шайн лулахошна дика а хилалаш. АллахӀ Далла а, элчанна а дукха дезар ду шу. Пайхамаре хаьттина хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана асхьабо: «Я РасулаллахӀ, со ялсамани чу вуьгур волуш волу Ӏамал йийцахьа шена», аьлла. Пайхамара элира цуьнга: «Дика хилахь», аьлла. «Хьо дика хилахь, ялсамани чу гӀур ву хьо», аьлла. «Дика маца хир ву ша? Муха хир ву ша? Муха хуур ду шена ша дика вац?» элира цо. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьан лулахоша хьуна диканца тешалла дахь, хьо дика ву хьуна», аьлла. Хьо лулахошца дика хилахь, хьо ялсамани чу гӀур боху маьӀна ду хьуна цуьнан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаша хаза хила долуш долчу гӀиллакх тӀехь кхиош хилла цо, лулахошца лардан дезаш долу. Абу Зар олуш волчу асхьабе аьлла цо: «Жижиг кхехкина ахь баьккхича, кхин алсам тохалахь, лулахошна а цуьнах дакъа делахь», аьлла. Ӏабдуллах ибн Ӏамр ибн ал-Ӏас. Ӏабдуллах ву хӀара, тӀаккха сийдолу асхьаб, Ӏамр ибн ал-Ӏас кӀант, иза а ву цуьнан да асхьаб. Цо хӀун деш хилла, вежарий, ладогӀалаш, тидам белаш, ша уьстагӀана урс хьаькхчи, олуш хилла-кх цо: «Вай лулара жуьгти вуй, уггаре хьалха цунна дӀалолийша сагӀина хӀума», олий. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цуьнан асхьабаша лулахо цуьнан лерам барехь, динца къестийна вац цара цхьа а, я къомаца къестийна вац цара цхьа а. И бусулба велахь, и керста велахь, и жуьгтийн динехь велахь, тӀаккха эрмалойн динехь иза велахь а, бен дац, и хьан лулахо ву, лулахаллин хьакъ ду хьуна тӀехь. АллахӀ Дала, элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна тӀедиллинарг. Ӏабдуллах ибн ал-Мубарак бохуш цхьа воккха эвлаяъ хилла иза. Шена чохь яам йичи, цо хӀун деш хилла боху? Шен доьзална яа яле хьалха, лулахь цхьа жуьгти хилла цуьнан, оцу жуьгтичунна уггаре хьалха яам цунна луш хилла-кх цо. Пайхамаро хӀоттийна долу гӀиллакх, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цатам беш, шеца вон хила волуш волу жуьгти, цуьнан лулахо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сов тӀех собаре хилар бахьана долуш, оцу жуьгтичо ийман диллар, иза вайн массарна хезна ду. Я цхьанне динашкахь, я цхьанне законехь деана ма дац лулахочуьнца дика хилар, ислам дино санна чӀагӀдеш. Пайхамар хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма амана би», шеца ийман диллина ма вац. «Ман бата шабӀана», вуьзна а волуш, ахь буьйса яккхахь, хьан лулахо меца вуй хууш, хьо шеца ийман диллина вац хьуна, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка хаьттира, хӀара дукха чӀогӀа, тӀаккха лулахочун хьакъ билгалдеш, онда къамел ду хӀара, вежарий. Пайхамаро хаьттира асхьабашка: «Зинах лаьцна?» Асхьабаша жоп делира: «Хьарам ду иза, АллахӀ Дала а, элчано а хьарам дина долуш». Пайхамаро элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Къонахчо 10 зудчуьнца зина дар гӀоле ма ю шуна, шен лулахочун зудчуьнца йоӀаца зина дечул а». Оццул доккха леринарх пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхийчу къинойх къа дош хила долуш долу зина лулахошца мел доккха лерина цо иза. Цундела Ӏелам наха лулахошца хьо вон хилар даккхий хила долуш долчу къиношха къа ду иза аьлла. Вежарий, хӀокху пайхамаран весеташца вай Ӏамал йича, вай лайш хьалха, тӀехьа, аьтту агӀор, аьрру агӀор, 40 цӀа хьо дика хилча, уьш а хьоьца дика хир бу, юккъахьа марзо хир ю, къинхетам хир бу, барт хир бу, АллахӀ Дала тӀаккха къинхетам сов тӀебоссор бу, тӀаккха уггар хьалха сайн дегӀе а весет деш, шуьга массаьрга а весет до аса, лераме вежарий, яра пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, весет кхочушдарца, лулахошца дика хиларца. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.